Sou, ech begréissen iech dann hei zréck zum Event vu Pokémon Go. Mir sinn den zweeten Dag, mir hunn gespillt, vläicht net all ze vill wéi gëschter, e bësse méi niewelaanscht nach aner Saache gemaach an esou, mee mir sinn nach do a mir wäerten nach op Youtube respektiv elo aktuell op Twitch dann dat Ganzt eben mateneen, jo, genéissen. Ech denke just grad drun, Dir hutt guer keng Musek, ech iwwregens och net um Kopfhörer, ech gi mer mol nach séier eng sichen. An voilà, déi maache mer dann einfach elo esou. Do wiere mer erëm. Also mir hunn och elo hei nach e bëssen déi lescht Stonn Elektro, wou mer hei zesumme wäerte verbréngen. An ech wäert eben elo och hei emol erauere. Moment, ech hat och do komplett vergiess, fir dat Ganzt e bëssen ze pushen. Dir gesitt och uewen an der Leiste, et huet sech nach net vill gedo. Ob dat gutt oder schlecht ass, kann een definéieren. Mir hunn awer Spaass. Mee et huet sech eppes gedoen, eben wat mer elo net als Challenge aktuell agebaut hätten. Do kënnt der jo gläich mol och gespaant sinn. Hei mol fir direkt e Risen-Pokémon, wou mer da mam Safari-Ball, dat hu mer jo och e bësse rëm hei prett gemaach. Mee gëschter, also ech muss wierklech zouginn, déi lescht Véierel Stënnchen do huet mech net vum Hocker geriwwen. Ech weess wéi et bei iech gaangen ass. Mir kucken einfach wat elo haut dann nach dobäi erauskënnt. Also Elektro ass wierklech eng Stonn. Da wäert mer e bësse manner raide wahrscheinlech, fir dass net all ze vill Leit eis do als Prioritéit och wann ech elo hei kucke vun de Spawns hier. Jo, dir gesitt och iwwregens eis Kraaftquell ass haut net disponibel. Bësse schued, mee kann man nix machen. Kucken och hei nach de Palkäfek vläit ze maachen, wann deen hei geet. Jo, dee geet hei. Dann kéint déi zwou lescht Stonnen hei mateneen an da si mer prett. Ass al e bësse erëm Stress am Sënn vun ech war an eng Raid, ech gemierkt, merkt et ass scho 4 Auer, mir wollte jo Stream maachen an bei BA ass jo dat elo am Moment. Also mir maachen déi zwou Stonnen hei nach zesummen, kucken eben nach wat mer elo kënne fänken oder net kënne fänken. Wat eise Count ugeet, si mer jo scho bei 8 Boosteren entretemps, wat jo awer eng gutt Quote ass. Bedenkt einfach, mir maachen do am Joer 2025 e Retro-Set op, déi Päck gi scho bal 30 bis 40 Euro. Do muss ee sech bëssen eng Éigelimit setzen, soss ass ee komplett verluer. Wat mer awer elo duerchaus wäerte kënne maache geschwënn, ass, datt mer eng Kéier wäerten da lues awer sécher och den, déi Quest do ofschléisse kënnen. Do hunn ech mech e bëssen druginn, am Sënn vun, ech war awer e bëssen op den Tour. Noch bëssen so mol einfach Hausaarbecht den Owend de Moie gemeet, den Handy an der an der an der Post Boxentäsch sëtzt do grad op Lëtzebuerg gesot an domadder konnte mer dann eng Partie Kilometeren och maachen. Mir mussen nach e puer Feldforschungen a sou alles maachen an da kucken mir wat mer elo nach ze maachen hunn. An déi eng oder aner Iwwerraschung hunn ech nach fir iech do. Hei lassen och en Pikachu nach ze fänken eng Kéier. Do kann ech iech och herno eppes soen. Mir hunn et hikrut wierklech allen zwee am Shiny ze kréien. Leider net op engem nämlechten Account, op zwee verschiddenen Accounts, mä mir hunn et hikrut. Mir hunn et net aginn, uginn un der Channel Challenge, pardon fir den Ausrutscher, Challenge, mee trotzdem heiansdo sou déi speziell gekleeten, kostüméiert Pokémon awer ze kréien ass schonn wierklech richteg schéin an e gutt Gefill. Mir loosse wéi gesot dat Event elo haut hei zesummen auskléngen, kucken nach bëssen och alles ze fänken, souzesoen wat ze fänke gëtt. Gi just vläicht elo hei och emol erëm zréck op de Pokéball, well hunn ech nach 700 Stéck. An dann kann nach e bësse fazitméisseg schwätzen. Also et hätt kënne méi dra sinn, mee ech sinn éierlech, ech hunn bësse mat angezogener Handbremse dëst Event gespillt. Well ech weess, wat nächst Woch um Programm steet. Dofir dann eben, voilà, dofir dann eben de Punkt, wou ee seet, keep it simple, mir maachen net zweemol 8 Stonnen, wéi mer dat an der Zukunft sécherlech och am Summer wäerte maachen. Ech wäert do e bësse méi reduzéiert Content bréngen, well ech mierken, et ass awer heavy, fir alles ëmmer op d'Been ze stellen. Muss ee wierklech soen, datt eng drëtt an eng véiert en Habitat hätt dem Event definitiv gutt gedo. Vläit kee véiert, mee op d'mannst en drëtt, fir e bësse méi Variatioun awer ze hunn. Well dat zweet State Tour eng Aart Mëschung de Leit kënnen offréieren. Wann ee kuckt, wat mer bis elo zesumme gecatcht hunn, ass et nach iwwersiichtlech. Mee bon, nach hu mer zwou Stonnen ëm Dréi. Vläit kréie mer nach e Lucky Punch, soen ech mol. A wann net, ass och net schlëmm. An ech kucke mol eng Kéier se och elo hei einfach mol ofzehuelen nach, fir dann mol op deem engen Account vläit dat Ganzt ofzeschléissen. Yep, do hu mer dann am Fong alles ofgeschloss. Gi ja wierklech soen, mir huelen do, do hu mer dann zesummen, äh, kucke mer dat eng Kéier un, dat mer eben nach e bëssen äh, ophuelen. Ech mengen op dem lénksen Account hunn ech nach e puer Pokébäll méi ze, also Pokéstops besser gesot, méi nach ze, ze sichen ze goen. Da war ech e bëssen hannendran, well Mat deem engen Account beweegst du dech bëssen dann, deem aneren Account ass en Tablet, mat deem lafen ech net vill hin an hier. Vun dohier ech dat am Fong Kilometer just am, jo, am Leie kann een am Geck soen, well de GPS e bëssen donieft ass. Ech freeë mech definitiv net, wann ech elo déi nächst Wochen an ech soe scho bal éischter Méint am gaange sinn alles hin an hier ze tauschen. Mir vläit nach e puer Lucky Trades an XL Candies kriss de elo dës Saison nach aktuell. Woubäi et ass elo misst, da kréien ech eng en Invite. Dann huele mer deen un. Cheryl nach mat dobäi. Ja, du mierks, datt dat net méi mat dobäi ass am Discord. Mir kréien et net ëmmer hi fir fir genuch Leit ze sinn. Den Yannick alias Icaref huet elo nonstop gefrot fir Raids ze maachen, Proto-Raids. Ëmgedréint, hie mécht se vu sech doheem, mee huet dann och selwer keng Fernraid-Päss an dann hänkt de Buttek. Ëmgedréint eben d'Leit och, do mierkt een dann den Ënnerscheed par rapport zu 2020, 2021 am Spill, déi Fernraid-Päss, entweder du mëss et oder du mëss et net. Mir maachen et eben, fir eben och hei kënnen de Livestream mateneen ze. ze erliewen, fir e bësse YouTube-Content fir Team Lëtzebuerg an TL souzesoen ze hunn. An äh, ja. Puer Iwwerraschungen hunn ech dobäi, well de Moie war wierklech hefteg. Äh, do eng Kéier Shoutout an de Louis eng Kéier, dee Video sollt kucken. Äh, deen huet mech zu Esch, respektiv Déifferdeng, Diddeleng, wou hien do wunnt, huet e mech bëssen invited an do krute mer een Hando an och e Shiny en plus vun dem äh, Legendären Pokémon hei an ech mierken hei ech muss do onbedéngt mol herno vläit en Beleber benotzen, well ech hunn wierklech do einfach Raid Pokémon just dran, dat heescht all meng Draach Pokémone sinn do nach bësse Resin Poperoni soen ech mol einfach. Ja, ech muss och vläit Draachenattacke maachen. Dir mierkt een ech si bëssen Match an der Bier, ech hoffen mäin Talk ass iergswéi nach auszehalen. Mir hunn d'Event am Fong duerchgespillt, mir hunn e bëssen nach Saachen hier laanscht gemaach. Wat hunn ech elo virdru gemeet? Wisou sinn ech elo eréischt um 4 ugefaangen? Ech hu elo vun 3 bis 4 hunn ech emol den TL Social Media Stuff nach gemaach. Dat dauert och ëmmer eng gutt Stënnchen. Nach Fotoe gemaach mat der neier Kaart. Muer kënnt e schéine Video eraus op Youtube mat Evolutions. E ganzen Display wäerte mer drop maachen, e Set vun 2018, wat 8 Joer al ass a mëttlerweil eng Value huet. Eng Valeur huet vun ëm déi 800 Euro, wann net souguer 900 Euro, ech wéi do gekuckt hunn. Also do wäert der dann 50 Minutten ëm 3 oder eng Stënnche Video-Content muer hunn. Ech si mol gespaant och wéi einfach dee Video generell op Youtube wäert ukommen bei de Leit, och wa mir et op Lëtzebuergesch maachen. Ech mengen et gouf bis elo och nach ni dat esou eppes op Lëtzebuergesch opgemaach gouf an deem Präisdomaine. Mee jo, dat wier dat. Et schéngt wierklech sou, also ech gi lo si realistesch, ech kommen net méi, ech ginn net méi dovun aus, datt mir déi nächst zwou Stonnen nach eent vun deene 5 Shinyen do kréien uewen, déi mer nach bräichten fir eis Challenge. Mee mir hunn dofir awer och aner Shinye krut, déi mer kënnen op d'Lëscht gesat hunn, déi kostuméiert sinn, wou ech wierklech soen, uff. Kucke mer mol hei, ass eng Kéier en Invite vum Cheryl gewiescht, dat huet och ëmmer zwar Accounts, dat weess och wien sech uleet, fir méi Leit ze inviten, fir einfach méi Sécherheet ze hunn, dat do eet gepackt gëtt. Gëschter hat mer bal am Duo hei gepackt, ech weess net ob iech nach kënnt drun erënneren, 25 Kilometer an engem Dag ze maachen, ok, wann s du dat kanns, ech kann dat mëttlerweil net méi, an da kucke mer einfach elo mat der Safari Bell wat mer hei nach ergattern kënnen. Leider kee Shiny. Mee héich IV? Ech misst déi mol eng Kéier elo direkt nokucke ginn. Fro déi ech mir ebe stellen, Proto Kyogre oder Kyogre wéi verschidde Leit en nennen. Okay, cool, de Background awer nach krut, nice. Okay, déi IV schon näischt gesot, se sinn awer net gutt gewiescht. Proto Kyogre, no do schätzt, do gesäit een nach Proto Groudon an och Palkia an Dialga an hirer Urform. Wéi oft wäerten déi iwwerhaapt nach zréckkommen nächst Joer oder Joeren? Ech perséinlech sinn éierlech, Kyogre a Groudon hunn ech bal guer net méi geradet, well ech hunn do alles, kann ech eng Kéier weisen. Dat ass elo mäin Haaptaccount, wou ech iech dat och ka weisen. Dat si sinn en plus schonn mega Level 3. Do hunn ech een, wou ass en dann hei? Voilà, een Kyogre 96 a mer dann 200 Pro. Dat heescht, ech hu guer keen Kyogre gerate gemeet de ganze Weekend. Kucken ech op ech de Groudon hunn ech deen dann hei jo do wäert ech awer e bësse gemaach hunn 200 äh, do hu mer dann ja mam Yannick haaptsächlech déi 3 4 Raids gemaach dat wäerten dann 200 ähm, Experience scho gemeet gewiescht sinn. Äh, de Problem ass einfach déi hate schonn e ganze Raid Day, déi haten och schonn äh, virun zwee Joer einfach e ganzt äh, Höhen-Event, wou du och am Background misst normalerweis Höhenmusek an Gen 4 Musek äh, héieren. Iergendwann eng Kéier ass et bëssen ze vill. Et ass grad esou wéi och déi Arctos, Zapdos a Lavados, wéi déi alles hee. Ech raiden déi mëttlerweil guer net aus. Et ass wierklech een dobäi, den deen der onbedéngt ee wëll maachen. Da ginn ech mer an de Ruck, mee selwer ginn do laanscht. An dat Schlëmmst ass, wa mer vum Raide schwätzen, Lo kéints de jo scho bal soen, mat deem hei Event wär Feierowend fir dëst Joer. Nee, seet sech do d'Pokémon oder d'Niantic Company, mir maachen einfach elo nach, ab Mëttwoch gëtt dann nach de Regidrago an de Regieleki als Shiny Release gemaach. Do kanns de dann 10 Fanraids maachen an da wëssen se ganz genau, datt mer do nach eng Kéier wäerte Moneten ausginn. An d'Seechen a Zamazenta ginn et och dann nach eng Kéier als Shiny Versioun. Ech muss och vläicht e Lokomodul erëm op de Pokéstop knuppen. Ähm, also do wäerten se nach eng Kéier vill mat eis maachen. Wat eben nach méi schlëmm ass, se wäerten de Galar Corazon wäerten se och nach rausbréngen. Dat heescht, ech hat am Fong ufanks eng, eng Wëlles gehat, e bësse Paus ze maachen nächst Woch, well ech och erëm dëse Weekend einfach bal 16 Stonne Pokémon Go gespillt hunn. Déi gi mer einfach keng Paus méi vun Niantic. Et ass eben ëmmer de Fear of Missing Out, respektiv ech hunn éischter esou eng Attitude mëttlerweil, direkt am Ufank mat dobäi sinn an de Buttek ebe packen a sech herno keng Gedanke méi ze maachen. Well ech sinn éierlech, mëttlerweil, ech maache méi Raid, Fernraid Pass wéi In-Person Raids, In-Person Raids oder a Persoun. Déi maan ech alleng meeschtens wann ech um Heemwee sinn, wann ech op d'Schaff ginn oder an der Mëttesstonn en Tour dréine ginn an d'Stad. An oft heiansdo hunn ech en zweeten, drëtten an der an der Lobby, ech weess awer net wou e steet. Dat sinn och dat si warscheinlech der erëm Spoofer, kann een duerchaus dovunner ausginn. Do ass wierklech dann de Punkt. fir mat vill Leit ronderëm ze laatschen, och déi Dynamax oder Giga Dynamax Raids en plus, guer keng Motivatioun, well ech realistesch sinn, fir hei am Land bal ëm déi 40, wann net souguer 50 Kollegen dozou fir déi Giga Dynamax Raids. Ech weess et net, ech mengen éischter net, datt dat iwwerhaapt nach machbar ass. Sou, mir kucken nach eng Kéier nach den Check ze man. E klenge Felino war nach vum Gëft-Habitat, mengen ech, deen doten en plus. Do ass och awer ass och un. Mee ja, das, hei am Land ass et schwiereg, da muss ee wierklech schonn eng Kéier op en Event goen. Wann eng Kéier an Däitschland oder Frankräich eppes wier, kéint ech mer dat eng Kéier virstellen, eng Kéier Drock ze ginn an eng Kéier op en Event sou ze goen, wann een CSTL géif matmaachen. Mee bon, muss ee kucken, wat d'Gesondheet souzesoe seet. Äh, am Sënn vu wat de Knéi da seet. Aktuell geet et, mee wann s de da wierklech 30, 40 Kilometer am Dag mëss, dat kinnt eng interessant Challenge ginn. An TL ass bëssen och zënter der Covid-Zäit ëmmer getrimmt gewiescht fir op der Distanz Raids ze maachen. So, mir hunn eng Kéier alles hei opgebotzt, da kucke mer eng Kéier eis un. Komme mer do nach mat eran? 12 Leit, bei him leeft et. Dem anere Account wäert mer awer net méi erakommen, da maache mer mat engem nach mat. Muss awer wierklech zouginn, déi dee Feature deen se agebaut hunn, dass jo d'Freundesliste am Verglach kann Raid mat erasprangen, ass schonn zimmlech gutt gemaach. Quitte dat mer hei elo als Beispill guer keen hunn, mee ech mengen et ass och elo en Zäitpunkt wou ech einfach e puer Kaddoen mol einfach opmaachen eng Kéier. Hei hunn ech ëmmer aus Australien da déi ech geschéckt kréien. Nach puer der Stickeren och sichen. Ech mengen en plus ech hunn ëmmer aktuell den ähm, ja ech hunn en Ticket vum Mount. Dat heescht ech kann ëm déi 50 Kaddoen opmachen. Maachen ech och elo eng Kéier am Stream einfach mat iech. Niewelaanscht eng Kéier e bëssen äh, Zäit ëmzekréien. Ja, ech war net an der Stad haut, dat ass alles an der Woch. Ech hunn déi lescht Zäit bësse Krämpes ëmmer d'Kaddoen opzemaachen, soen ech ganz éierlech, iergendswéis mat net Motivatioun, well ech weess ech maachen et zwee, dräi mol an der Woch an dann hunn ech awer iergendswéis alles intus, also am Sënn vun alles opgeschafft och. Okay, Shiny mee dat war net allze tragesch, deen hu mer scho gëschter krut. An ech weisen ech rein, deen hu mer esouguer zwee, dräimol duebel. Schéin mam Background vun Esch sinn ech dann. Ech mengen ass Charel iwwer ech sinn him nogejumpt. Ech spillt dat zu Esch mëttlerweil, ech weess et ka sinn, weess et net. Heiansdo kann der soss e bëssen iwwerrascht wou d'Leit mëttlerweil okay et ass een iwwerrascht wann en e bloen ah dee muss ech elo mat engem dee muss ech mat engem Superbell fänken, also dat do si mer eis eens. Dat ass just net deen dee mer wollten hunn ne, dat ass een aneren wollte dee mer wollten am Shiny kréien, mee ech huelen e mat, en ass Ass et shiny boosted? Schéngt sou ze sinn. Menge misst dann awer mol den éischte Shiny ons, ah nee gëschter hat mer och schonn den de Flunschlik an an ons Team, mee jo zielt eben net fir d'Wäertung déi mer do wëlles hunn. An awer ëmmer cool wann een ons Team eppes hikritt huet. Oh Gott, elo hunn ech dech och gespoilert mat de Favorit. Elo huet der scho gesi wat ech hei gecatcht hunn. Ech sichen am Fong. Oh, ech muss dat och anescht muss. Also wat ech definitiv iwwer d'Feierdeeg bësse gemittlech niewelaanscht maachen, ech muss so mol am Geck mäi Liewe erëm an de Grëff kréien. Ech muss meng Pokémon eng Kéier sortéieren a raumen, well ech hu sou e Bordell mëttlerweil hei. Einfach well ech phaseweis guer näischt méi verschécken och. So, dann machen wir einfach mal nach eng Stunde 20, das müsste dann durchgehen. Eng Kéier drop setzen. Dann hu mer bis 6 Auer, respektiv mir spille jo am Fong bis Véierel op 6. Woubäi ech nach, also ech, mir ginn dem Ganzen eng Chance. Natierlech, wann ee warscheinlech um Tour ass, kann ech mer virstellen, dat et rentabel ass, mee okay, si wéi rated dann hei? Pure gerate. Bon. Ech hunn virdu gesot, ech hunn net Interessi een ze maachen, dat bleiwen ech och dobäi. Ausser d'Leit schreiwe mech un, ob se nach Hëllef brauchen, da kréie se Hëllef, mee wann do random, ech huelen un, si spoofen, ech ka mer bal net virstellen, datt d'Leit fräiwëlleg op de Bierg hei eropgewatschelt kommen, fir e Raid ze maachen. Ähm, gesäit een awer spawnméisseg, mengen ech, ass bësse manner wéi soss. Dat ass net wéi GoFest, wou se alles draknëppelen. Dat ass bësse méi, méi zréckhalend, dat Ganzt. So, ech kucken eng Kéier, dat mer vläit awer och on Stream dann herno Event ofschléissen. Da muss mer just nach eng. Na, de Problem ass, mir mussen nach EAS pulten hei. 3,1, 3, ha, d'Wahrscheinlechkeet ass kleng, ausser mir beamen eng Kéier e bëssen an hier, dat d'Verbindung net méi gutt ass. Akku ass och op 100 Prozent, dat ass gutt. Ech hunn aus dem Feeler vu gëschter geléiert. Ech hunn einfach am Viraus den Akku dru geschmass, kritt dat den Handy vläit domadder futti gemaach gëtt, den Akku souzesoen. Well gëschter war et bëssen en, en schlechte Moment am Stream, dat mer einfach de Stream verluer hunn, well den, äh, ja, den, den Akku, obwuel en ugehaange war vum Handy, net méi wollt. Aber wann en 8 Stonne spillt, den Handy ass zanter 20, ech hat en doch mat 2019 deemools kaf. Och schon eng Zäitchen hier. Deeglech am Gebrauch, also Daily Pokémon spillen definitiv. Guck mal, ich ob een zoufälleg spillt. 3 an engem Raid, da gehen wir gucken, was können wir dann noch dort joinen. Ah, hier machen wir noch Reflex Raid. Gewonnen. Und ich hätte och können nach ein Team opmachen, also an ein Team ranjoinen an oh, ich gesinn Cheryl war méi glécklech do. Hat huet en ähm, na, ich weiß nicht, ob et gesehen huet, huet de richtege Shiny krut, dee mir nach sichen. Deen am schwaarzen an net deen am bloen. So scho bal d'bëlleg Versioun. Dat ass awer net net d'bëlleg Versioun, dat ass d'Kanto-Versioun, soen ech mol einfach. Mee normalerweis ass dat jo eng Hisui-Form oder och déi Galar- an Alola-Formen, déi sinn anscheinend generell geboostet. A mir si just net kapabel op engem normalen Event dat dann och nach hinzekréien. Ech mengen de Booyah misst iwwer d'Lobby gejoint sinn, wann ech elo hei kucken. Ech mengen, also si kenne sech géigesäiteg, mee bon, kucke mer halt emol nach direkt, fir dann e Reflex Raid ze maachen. Mir hu bëssen Zäit, mir wäerten och elo gläich e puer Cadeauen nach einfach verschécken, fir e bëssen Zäit ëmzekréien. Mir hunn, mir hunn anstänneg opgebotzt, wat Pokémon Spawns ugeet. Wollt dat eben och elo bewosst soen. Iech éierlech, ech hu virdrun net vill gefaang, déi, déi 6 Stonne virdrunner. Ech hu wierklech just dat gefaang, wou ech gemengt hunn, dat, dat ass dowäert. Respektiv Shiny Shacks hunn ech och einfach gefaang, déi och gespawnt sinn. Ech hat dee Moment och wëlles gehat awer moien en Tour ze dréinen an ze kucken wéi et in Persoun, also ënnerwee ausgesäit. Hu mech awer dogéint entscheet, well ech hu bësse gëschter Owend nach Videoe gekuckt vun vun däitsche Youtuber an och engleschen. Iergsi war och deen deen 30 Minutten brauch anscheinend net sou gutt. Déi waarden déi op d'Live-Events besser. Ech denke grad drun, also dat mat der Safari Bar fir all Stonn nei erauszeréckelen, hu se vläit gutt gemaach als Idee, mee du denks einfach, ech weess net, ob ech d'Stoff virdrunner dru geduecht hunn, soen ech ganz éierlech. Voilà, mat schéinem Background nach. Aus dem North Carolina hu mer deen da krut. Gi mer mol eng Kéier kucken. Ech weess, verschidde Leit wäerten dat och mol guer net matkréien. Da muss de hei, wou se ëmmer hir Fotoen aus de Real-Life-Events posten, déi guer net méi domadder ze dinn hunn, déi scho längst ofgelaf sinn, da muss de hei nach eng Kéier siche goen. Och hei hunn ech dann nach eng Kéier, wou ech guer net dru geduecht hunn, déi Quest och ofzeschléissen. Da misst ech hei um zweeten Account alles gemaach hunn. Hei ges hei, dat hunn ech jo drun ugeschwat. Dat geet dann erëm nächst Woch lass mat de Shinies an an de Shiny nach am Mëttwoch ass et och erëm. Also si wëssen och wéi se mech an dat Spill fest pëschen. An ja, mir hunn elo d'Attitude, mir botzen einfach nonstop op, fir vläit nach méi Shinyen an on Stream fir iech kënnen ze presentéieren. Dierfe mer vläit guer net sichen, mee ech hunn et wierklech virdru gesot, ech hunn de Moie respektiv de fréie Mëtten dann just dat gefaangen, op wat ech Loscht hat, an ech hunn eben och aner Saache gemaach, well et muss een einfach sech duerch de Kapp goe loossen, et huet e Weekend, et huet een och muer net fräi an och de Freiden hat net fräi. Da kanns de net hardcore-méisseg 8 Stonnen zweemol spillen. An ech mengen och mëttlerweil hu mer jo e bëssen och d'Attitude vun Niantic bëssen eraushéieren. Wéi Louis will Portrait maachen. Nee, sorry, ech si raus. An wann s de mech uschreis, okay. Ech si raus an de Magnetilo seet, nee, du bass net eraus. Ech stelle mer dann den nächste Shiny, also de Stream lount sech ugemellt ze hunn. Dass leider de Stream-Faktor, et muss ee streame fir fir Shinyen ze fänken. Deen hu mer dann, ech mengen eng zweete Kéier, ech gi mol eng Kéier elo kucke mat iech hei. Magnetilo. Voilà, do hu mer en eemol. Mir hunn am Ganzen 21 gefaangen a mir hunn insgesamt fir d'véierte Kéier, dat heescht, hei gesi mer en, den do war vun Dortmund, ne? Ja. Ja, ech deemools zu Dortmund kaf, äh, kaf, gefaangen. Dat ass wierklech nach een 2019er. Dat war deemools den, äh, d'Event, wou ech war. Also hu mer da lo, wa mer wéilten, eng Famill do komplett. Ech soen iech éierlech, mäi Gefill wat de Magnetilo ugeet, dee kritt doudsécher nach enges Daags eng Kéier ee Community Day. Wou mer schonn aktuell gesinn, dat heiansdo Pokémon, déi just eng eng Entwécklung hunn, och dann nach esouguer een Community Day kréien. Sou, mä e bësse virun a mat de Kaddoen. Muss vläit e bëssen d'Hellegkeet erofschrauwen, mengen ech. Voilà, elo geet et besser. Ech hunn dat elo mol och réischt gesinn. Fir de Stream ass dat méi gesond, well mer einfach lénks der Hand eng eng Luucht hunn, déi e bëssen, ja, e bësse Schwieregkeeten do mécht. Iguana ass, et ass keen Interessi méi do, well deen hat och eng Kéier esou en Forschungstag, wou s de gespillt hues an da konns de der och een een, zwee Euro Ticket deemools kafen an hues de 3, 4 Stéck konnten vun 10 oder 20 Questen déi s de gemaach hues, da has de och scho méi wéi genuch dann erëm. Et ass eben e bëssen awer de Problem mëttlerweil, d'Spill huet awer seng. 7, 8 Joer, mir spillen et bal deeglech, mir si bei all all Community Day, bei all Event hei dobäi, hate vläit just 3, 4 Pausen am Liewe wou mer e bëssen. Pokémon Go Liewe soen ech mol einfach. Also Pokémon Pausen hat ech vill an mengem Liewen. Da war wierklech eng laang Zäit eng Kéier wou ech net gespillt gespillt och hunn. Wat ech wollt soen, wann s de reegelméisseg spills, iergendwann eng Kéier hues de awer duerch Pokémon Go eng Kéier all d'Shinyen am Spill fäerdeg. Also e liewege Shiny Pokédex ass am Fong ëmsetzbar. No eng hallef Stënnchen, déi lescht hallef Stënnchen, wou mer dann d'Elektro-Habitat hunn, wou mer da wahrscheinlech déi éischt Quest, déi éischt Aufgab wahrscheinlech net wäerte packe fir een Hisuian Voltobal ze kréien. Spawnméisseg, ech kann eng Kéier mat iech kucken herno, ech mengen mer hate vläit 20, 30 Stéck, ech kann déi eng Kéier hei presentéieren, de Volterball, deen ech da guer net verschéckt. Do am ganze 40. Mir wäerten, wann ech dat elo vun der Nummer sortéieren, hu mer insgesamt eng 20 Stéck. Also d'Chance war net 1 zu 20 an dësem Event. Dat hu mer dann och erausfonnt. Dat seet den Electek. Deen hat och eng Kéier Community fir wéi vill Joer. Duerch och do ass einfach keen Interessi. Mee ech fänken awer e puer elo fir de Stream einfach ze fëllen. An Et ginn nach garantéiert déi XL Candies. Ech weess elo net wéi Dezember ausgesäit. Ech hoffe mol vläit nach. A wann net, da gi se einfach gebunkert fir iech se eng Kéier Zukunft an enger Saison dann erëm garantéiert XL Candies bei engem Trade ze hunn. Voilà, do flücht esouguer. War mir noch alles opgesammelt hei. Wobei do ass nach en Ritzelblitz. An de maachen nach Pokal, géif ech soen. A mat deem engen Account hu mer e bëssen d'Iwwersiicht, äh, wou mer dann äh, gesinn, wat mer nach ze, ze fänke kënnen an der Géigend. Ech weess net wien deen ass, dee Spiller do. Ech kann mech net drun erënnern, dat ech een. Deen huet wahrscheinlech säin Numm da mëttlerweil geännert. Remme wollte bald check duerch de Rauch, leider keen Shiny. Mä mir hunn et probéiert. Also insgesamt ëm déi 30 ähm, Checks pro Account, rechne mer 62 kee Shiny äh, Waterball vun 60 Pulls, dat ass schon ziemlech äh, krass. Mä bon, kann een net alles kréien. A wann herno 8 vun 21 do stoe bleift, ech soe mol esou, de Portmonni seet Merci. Ma d'Leit schéngen awer och bëssen all momentan Kaddoen opzemaachen, fir bëssen Zäit nach ëmzekréien am Event. Spille wahrscheinlech och nach eng Partie Leit vun doheem. Gëschter war éischtens och saukal, wou ech vill Leit verstinn, datt se doheem bliwwe sinn. Aneschters Du kanns net 16 Stonnen doraus hin an hier lafen, zemools net an dem Wieder, dat mer rezent hunn. Allez, ech weess net, ob mer et packe mat dësem Account nach zwee Eeër ze breeden. Ech maachen am Fall hei da schonn d'Belounung. Dat heescht, ob mer nach eng Pose krut. An hei kréie mer dann en Reflex als ja, Spawn. Dynamax Spawn, wou ech alt hoffen, dat se vläit och eng Kéier Giga Dynamax esou de Leit erméiglechen. Wahrscheinlech mat engem saudeuren Ticket, mee ech fannen, dass dann eng besser Optioun wéi guer näischt ze hunn. Mee hey, mir hunn en dann och duerch déi Quest krut. Well ech dach, mir hate gëschter hat mer e Raid gemaach, ech weess net, hat mer deen opgeholl? Ech mengen net, well eben een e random Spoofer sech hei, et ass just e Spoofer machbar, soen ech mol am Geck. ähm, deen sech do gewisen hat. Voilà. Gléckwonsch, Elektroexperte, dat heescht, mir hunn eng Auszeechnung krut. Dat war et dann och schon vum Gefill her. Wat d'Questen ugeet. Jo, hei gesitt nach, ech hunn nach ëmmer Kecleon ze maachen, well ech op dem Account net ëmmer spillen. De Cosmo hunn ech si gelooss, well ech net agesinn hunn, wisou ech soll maachen, well mer nach näischt bréngt. An hei hu mer alles dann och ofgeschloss. Dat heescht, hei muss mer da lo wierklech kucken, ob mer och déi lescht 90 Minutten 3,0, also 0,2 Kilometer maachen. Wann net, ass net schlëmm. Mee elo dat eng Kéier gesinn, als dat net eng, eng speziell Begéignung oder esou. Dynamax, Fokus an alles. Ja, si gespaant, wéi dat an sech an Zukunft soll entwéckelen. Ech kann iech et weisen. Mä Giga Dynamax Pokédex ass empty. Ech hätt mer do erhofft, dat se och en Dynamax Pokédex hätt gemaach hätten. Iergendswéi ass dat fir d'Middegkeet, se kënnt awer sou lues, wann een esou laang spillt. Iergendswéis, ech ginn net ganz waarm mat dem Dynamaxen. Sinn et och am Spill, am offizielle Spill selwer schon net ginn. Well ech just bësse fäerte wann s de weess maache fir den Reflex Tructistisch oder sou en Event, wat gëtt dat an der Zukunft? Da kritt ech 100 Pokémon en 10 Euro Event oder wéi nogehäit geschwënn. Déi eng Säit fënns dat gutt, okay, Dragoran hat wéi net. Mir hunn 82 Safari Baum. Ech muss och vläit se hei ofhuele ginn. An der do fänke mer souguer. Da si mal gespannt, wie viel ist das der gréissten an wie viel. Okay, ja. Also do kriegst du bei mal einen 90 also mal am Geck. Ob dat sou gutt ass, ech weess et net. Wann ee wierklech bedenkt, wéi mer virun 5, 6 Joer esou gehandelt hunn och alles. Iergendswéi huet e komeschen Nogeschmaach. Et ass gutt fir nei Spiller, dat soen ech net. Dat fannen ech och gutt, datt déi iergendwéi eng, eng Chance kréie fir iergendwéi nozekommen zum Ganzen, mä ob et fir d'Allrounderen, ech géif mech och als Allrounder, Allrounder-Spiller bësse gesinn, well ech awer daily spillen an ëmmer up to date sinn, wat, wat vun Eventer geschitt. An dat hei hat ech virdrun ugedeit, ech misst dat mol onbedéngt maachen. Ech checke mol hei, ob ech elo. Gott, hu mer wierklech eng Éiwegkeet elo net méi. Okay. Upsi, da war e puer Raids dobäi, wou mer vergiess haten ze healen. Na, et war bal 40 Pokémon an esou vill Tang iwwerhaapt. Ja, dat hu mer awer. Da, ja, geet awer just. Gëtt knapps. Och Frezelblitz huet alles eng Kéier en äh, Quest Day gehat. An ech hunn do net, et ass net vill Freed, net vill Interesse do Antwort een och ze fänken, soen ech ganz éierlech. Och den Zappler, deen ass dann erëm e Pokémon vun der hei, vun deem hei Habitat, dat hat och schonn e Community Day. Da hätten se Elektro kënne menger Meenung no e bësse méi, méi interessant gestalten. Ech benotzen eng Greif fir propper ze maachen, well ech gesinn scho selwer näischt méi hei. Alle mer alles gebotzt an dann gi ech so mal mat de Kado e bësse fir, datt mer do awer sécher viru kommen. Also das ist wirklich so Punkt ähm, da sinn eens si awer frou wann er no 6 Auer oder 4 op 6 ass an d'Event dann awer mol fäerdeg ass. Ob ech nach éiweg d'Eventer esou laang duerchspillen, ech weess et net. D'Hallschent jo, 4 Stonnen dass de all Habitat eng Kéier gemaach hues, kann ee maachen, mee wierklech éiweg 8 Stonne Streams ëmmer erauszerappen an erauszebréngen, Tendenz éischter geet zu nee. Kucken hei eng Kéier den Rauchspawn am ze maachen an dann hei gesinn ech de ganz Zäit wat kënnt a wat net kënnt. Kënnt eng Kéier dréinen. A vläit kucken ech fir nächst Joer e bessen Handy ze kafen, dat ech dann hei zu Iech mat den Tour mat op den Tour giff huelen, mee mat deem hei aktuellen Handy ass dat nemmi richteg machbar. Voilà, erëm alles opgebotzt an dann maache mer de Cadeau vir, mat e bëssen awer do och gemeet hunn. Jeeweils hunn ech Level Ups gemaach. Ech hunn och guer net matkritt, datt Level Up gemaach gouf an d'Spill huet mol net ugewisen. Also do, dat ass einfach e Weekend gewiescht, wou vill gelaf ass. Deelweis d'Spiller iwwerfuerdert oder ech net iwwerfuerdert, soll ech emol gell. Da genéisse mer nach hei zesummen déi lescht 10 Minutte vum Elektrohabitat, wat wierklech och eis Suchaktioun hat mer just ee Pokémon vun quasi 10, 15 Spawns, a mir hunn et leider Gottes net krut. Wat awer wéi gesot net schlëmm ass. Mee kuck wéi hei awer onst Team schonn iwwerrascht mat engem Shiny Waterball an, an, an der Kanto-Versioun, so net wëlleg Versioun, blo Versioun a mir kruten och e Shiny Magnetelo, also Kanto schéngt da bësse méi äh, erfreelech fir eis gewiescht ze sinn. A gëschter mengen ech hat mer um zweeten Account hei och e Frizzle Blizzle ähm, gekrut. Ech mengen vum Gefill hier, de Rauch ass net äh, net erhéicht wann se sëtz. So do hunn se och einfach e bësse rausgeholl. Esou schlëmm fannen ech dat och net. Den Titel vum Event huet jo Go Wild geheescht. Wild Area am Sënn vun et hätt och solle bëssen op den Tour goen, mee dofir hu mir dann och Questen awer gefeelt, déi déi dann och äh, Routen oder sou beanflosst hätten an Targat hat war och guer net de Fall. Dächt's an der Woch has de dann eng Quest fir ee Kilometer ze maachen an äh, ja ee Raid ze maachen jeeweils. Sou, hu mer erëm alles gebotzt, dann an eng, zwou Minutten hei e puer Kaddoen erëm op. Mam Edit hu mer zu Schieren och, mam Trudi oder wéi heescht et, hu mer och puer Raids gemaach. Ah. Muss ech soen, déi riseg Pokémon net allze vill haut gespawnt. Misst ech theoretesch och hei elo een hunn. Ja, hunn ech och. Déi kënnen och theoretesch shiny sinn. An vun den der Ratio hier ass dat do erëm zimmlech gutt an héich. Ah, ech hunn de falsche Pokéball hei geholl. Ech hunn et grad selwer gemierkt. Ech huelen einfach elo déi Voilà, den ass fort. Ech huelen einfach elo d'Safari bei dem zweeten Account, fir do e bësse ze spueren. Cheryl dann bei engem Relaxer weit, den huele mer mat. Also mit dem Relaxo sengem Jackett hätt ech och gär. Ja, da guck mal den nächsten Check hei. An da sinn schéin ëmmer déi Safari Ball och ze gesinn. Ähm, was auch am Real Life Safari giffen organiséieren, wou s de nëmme sou laang kéints eran oder sou, wär scho witzeg. Sinn mol gespannt, wéi dat an Zukunft wäert ausgesinn. Et gesäit sou aus, wéi wa mer en Hisuian Voltoball keen Check wäerten hunn. An ass et wierklech déi éischt 4 Booster, da sinn se souzesoen definitiv nëmme greifbar. Ass net schlëmm. Ech hunn iech et gesot, mir maachen e Retro-Set 2025 hei zesummen op. Déi sinn e bësse méi uefi wéi soss eppes. Wann et de Kapp rëselt, wisou benotzt hien d'Safari-Bell? Kann sein, verschwindet dann erëm déi 80 an et huet kee Wäert se ze sammelen, well mir wäerten se net méi hunn herno, wann d'Event eriwwer ass. Se verschwannen dann. Dofir benotzen ech se an ech hale se net an ech gambele se net eben. Maache just Checks hei, mir fänken déi oder mir halen einfach elo eis Spawn fir déi nächst Stonn. Voilà, déi misst elo ofgoen. Déi lescht Stonn vum Event. Mir sinn eng Kéier gëfteg souzesoen. Hoppla, dee Ball versammelt. Mir kréien awer elo eng Kéier 10 zréck ëm de Dréi. Kucke mer wat elo nach méiglech ass. Do sinn nach e puer Spawns, déi eis kéinten interesséieren à la base. Nee, mir huelen alles, wat mer kréien elo. An och hei ginn ech op de Punkt mat 87 Go Bell. Sou scho Go Bell, Safari Bell. Déi ginn nach eng Kéier verpolfert. Innerhalb vun enger Stonn ass dat duerchaus machbar. A mir huelen nach zwee, dräi oder véier kréie mer nach duerch, duerch d'Questen erëm. Voilà, et sinn der 20 Stéck erëm. Sou dat mer déi lescht Stonn 100 Go Safari Bäll mateneen nach kënnen verballeren. Wann ee méi um Tour gewiescht wär, duerchaus méiglech gewiescht, dat en se och méi gebraucht hätt. Jo. Dir kennt mech, wann ech de Choix hu fir Youtube-Content bëssen ze ze fabrizéieren, da maache mir dat. Baldurfish kann ech iech och soen, mir hunn en zweemol en plus krut. Souguer dräimol mengen ech am Hinter Hisui Farm. Dann hätt mer alles opgeschafft. Also dir mierkt, spawnméisseg kënnt net méi esou vill. Ech weess net, ob se vergiess hunn, déi richteg Knäppecher do erëm ze drécken. Kann ech et net soen. Ja, ech anscheinend Kolleg, ech Frëndlist, Frëndlist, Frëndeslëscht geet och schonn net méi. Et sinn einfach ëmmer Saachen an dem Spill, déi kéint ee besser programméieren. Ja, da gi keng Kaddoe méi verschéckt, dann ass dat eben esou. Und für Raids kann man och da forcéierterweis net méi maachen, ne? Geet dann hei Freundesliste ran. Ah, do geht's awer. Jo, d'Friendlist ass Surprise ass erëm do. Da maache mer e bëssen nach virun hei, gemittlech. Ech géif jo soen, mir missten nach méi fänken, mee wann net vill spawnt, kann ech net vill fänken. Also dat huet gëschter besser ausgesinn. Ech weess net, ob mer elo ze, ze séier gefaangen hunn an alles, ob dat de Problem ass. Mee iergswéi ass hei elo dës Ofschlosstonn. Scho vill manner Spawns. Well se wahrscheinlech mierken, d'Leit spillen net méi all ze vill, d'Leit hunn all opgehal. Mee bon, mir hunn probéiert. Mir krute e puer Shinyen haut, mat deene mer net gerechent haten. An ech soen ëmmer, wann een den trotzdem een, zwee Shinye kritt, et steet jo néierens geschriwwen, et ass garantéiert, dass de Shinye kriss. Komplette Quatsch. So, hei gëtt en interessanten Check eng Kéier gemaach. Leider net. Dat war nach ëm d'Hoffnung fir fir eng Kéier nach 4 méi Boosteren ze kréien. Puh, am Handy so hängt man schon spielen können. Ah, ja. Och hei eng Kéier déi 10 Go Bell, Safari Bell siche goen. An och hei eng Kéier, ech mengen dat mer eisen 3 Euro Ticket wou wir nach ëmmer zousetzen. Also hei si mer Pion Scorab, Toxipede an Garstella. Mengt spillt et nach gutt mat eis. Kréie mer nach eng Kéier 12er Boosteren oder net? Dat gesi mer elo erëm hei. Nö. Anscheinend net. Mee hey, 8 Booster sinn 8 Boosteren, déi hu mer mat. Ech muss wierklech soen, et ass zimmlech zéi haut op Day 2. Et ass, ech hat scho gëschter geschwat, et gëtt awer e bëssen ze monoton, wann ee 16 Stonne laang just zwou verschidde Saache mécht. Nämlech Lektor a Gëftpokémon fänken. Den Skorpioun, Pion Skora net, dat ginn anscheinend och keng Kollegen. Dat ass ee vu menge Most Wanted Pokémon, ech hunn en nach ëmmer net äh, hikrut ze kréien. Kann och e bësse fir wann et sou mau mëttlerweil ass wat Spawns ugeet. Och en Tantara. Am Shiny hate mer eng schon eng Kéier am éischten Account, mee den hunn ech an den Tatox en plus aus Versehen huet express deemools entwéckelt gehat. Kéint eng Kéier en zweeten och net schlecht stoen, ne? Nächsten Check, nächst Chance. Eemol nee. An zweemol nee. Schade, schade. Sou oft kritt een déi Chance mëttlerweil net méi. Mee mir probéieren, mir probéieren an hoffen nach awer déi lescht dräivéierel Stonn eng Kéier Shiny ze gesinn, dee mer fir eis Collection bräichten. Déi lescht fäerdeg Minutte lafen also Dir mierkt, et ass e bësse méi roueg vläicht elo aktuell, mee et ass och net vill ze schwätzen, well net vill spawnt. Ech weess net, wat de Problem am ass. Oh, déi do ass cool. Den hänkt hänkt déi erëm also of. Gëtt Zäit geschwënn fir opzehalen. Den Handy. Voilà, lo ass d'Spill och gecrashed, wéi dat ausgesäit. Ja. Schléisse mer elo eng Kéier an da maache mer op. Dat war awer déi lescht, äh, ah, déi lescht Zäit hei packe, géif ech mol behaapten, ne? Wann ech scho gesitt wéi laang d'Spill mer brauch fir iwwert opzegoen. Wahnsinn. Oh, generéier op dat ass da gutt, da kréie mer dat awer nach ofgeschoss. Gutt, mer kënnen zesummen, ob mer nach vläit eng Big Surprise kréien oder net. Dat ass, dat ass de Bi mëttlerweil dat, dat Event och Kara-Event soll gewiescht sinn, dat soll dann nee, oder awer onméiglech. Dann hu mer och hei um, um éischten Account et awer ofgeschlossen. Dann hu mer iers wéi während dem Stream, ouni datt een et matkritt huet, 0,2, 0,3 Kilometer gemaach. De gudden Online nennt een dat. Tja, Miniresten, déi net shiny sinn, kann een näischt maachen. An do gesitt der och, mir hunn während dem Event just 7 Eeër ausgebredet. Mä bon. War och net de Fokus. Dat hu mer déi ganz Woch gemaach. Mir krute Shinyen. Äh, Zoberis krut ech am Shiny. Ech kann et keiner weisen. Ausgebrütet herno, also wat mer vu Shiny als krut. Erstens zuerst mat den Eeër. Bon, dann fa mer lo net vill gerappt. Dann hu mer vläit nächst Kéier Chance. Naja, mir hunn nach e bëssen Zäit, 40 Minutten ëm 3 si mer nach einmal neen zesummen. Mir genéissen dat an kann net ëmmer alles kréien an ech gesinn dat hei Event och einfach mol als Chance un, fir dat dann am November an Zukunft ëmmer eppes ka sinn. Dat ass jo elo déi éischt Kéier gewiescht an där 7 oder 8-järeger Geschicht op Pokémon Go, wann net souguer 9 Joer scho wou d'Spill gëtt. Ähm, wou se dat probéiert hunn. E Versuch ass et dowäert, dat kann een definitiv net, äh, net ausschloen. Ja, de Shiny Kripo hätt ech och gären. Ne? Vun dohier kucke kucke wat d'Zukunft seet. Elo kënnt jo och Chrëschtdagszäit an alles erëm am Spill, also mir wäerten nach genuch Momenter matenee verbréngen. Ka sinn dat ech vläit den 21. Dezember oder sou dat ech einfach dann och äh, eng Stënnche mat iech zesummen jeeweils on Twitch, ob dat op YouTube erauskënnt, weess ech net. Mee do kann e bëssen d'Joer Revue passéiere loossen. Ja, ech maachen och elo d'Eeër, dat ass net gutt. Mierken ech grad, well ech nach oppen Dénger hunn. Nee, bon, dann hu mer der puer mat fir d'Zukunft. Dat ass hei nach en Pionsgora-Check. Dee maache mer gären. Leider net am Rouden. Nee, wann ech dat Pokémon eng Kéier giff zéien, da maachen ech en, kafen ech schonn eng Card Market Card oder sou, ech weess et net. Éiweg de Skorpion, deen ech sichen a sichen an ech fannen net. Ja, elo mat zwee. Äh, Voilà, dann machen wir dann dat. 3,5 an 3,5. Ich guck mal, ob dat iwwerhaupt Spezialéier waren dës Kéier. Nö, et sinn einfach d'Galar. Dann hu mer déi alt och eng Kéier. Mäi Gott, dann ass et eben sou. Klenge Feeler, deen awer ka virkommen, wann een esou vill Stonne mëttlerweil um Stéck spillt. Mee hey, dann wat mer elo nach hei kënne maachen, wat ech scho bal erëm vergiess hat. Mir kënnen déi Quest ofschléissen. Hei Pikachu, dee mer kréien. Hei nach eng Quest ofhuelen. Zack. An hei machen wir dann. Gucken wir mal, was wir da noch kriegen. Den Reflex an der Dynamax Form. Ech weess net wou de Ball gelant ass, sou schlëmm war dat jo. Ganz ganz schlecht IV. Leider leider. Mä bon, mir hunn dann d'Giftgenie Naturzon erreecht. Déi huele mer gäre mat. A fir de Rescht hu mer alles ofgeschloss. So ne ech ha mal mat gerechent dat schaut dat giff packen. Ja, immer genug Knofenser Heiler nach krut. Och de Knofenser mittlerweile Pokémon wat Community an alles hat. Dat heescht och do ass net vill Motivatioun do gewiescht fir deen ze hunten. Mee d'Saach ass eben déi, si maachen Events, well se wëssen, et sinn eis Spiller, déi eben ëmmer erëm zréckkommen. Da kënne se Saache recyclen. So, déi ass erëm all beluecht. Da kënne mer do einfach viru maachen, wou mer opgehal hunn. Dir gesitt spawnméisseg, et ass wierklech vill, vill manner wéi gëschter. Ech weess net, ob se vergiess hunn, de Knäppchen ze aktivéiere bei der Pokémon Go alias Niantic Company oder net, kann ech et net soen. Awer dir hat méi Spaass, effektiv. Haut den Chat war méi roueg, déi meescht sinn och op Locals mëttlerweil Kaarte spillen. Dat ass och de Problem, deen ech e bësse gesinn an dofir och keng 8 Stonne méi duerchspillen. Also duerchstreame besser gesot. D'Leit hunn awer nieft Pokémon Go heiansdo aner Saachen ze dinn, wat och gutt ass. Ech sinn zefridden, ech hunn de Ball dofir krut an ech krut och déi legendär Shiny, déi ech wollt hunn. Okay, mir e puer Spawns hei, da gëtt nach e bëssen géint de halber Wood Spawns beim Respawne souzesoen. Komesche Saz, mee jo, aneschters kann ech net ausdrécken. An äh, jo. Zefridde sinn ech. Ech hunn dann hier Hisuian äh, Baldorfish, wéi gesot, krut. Äh, endlech hunn ech sou oft gesicht a gesicht. Den ähm, Dialga a Palkia am Shiny. An ech géif soen, mir hu souvill Raids gemaach och. Ech géif einfach soen, ech leeën eng Kéier fair drop, dat mer op 12 sinn, well den Dialga a Palkia hu mer jo am Shiny scho gehat. Si mer och dofir aus deem Grond guer net richteg raide gaangen am Endeffekt. Was gehen wir da noch einfach nach? Ah, da gëtt schon mir gewesen. Schwätz. Dat gëtt mir gewesen, well dann ass schon äh, ofgelaf der Welt. So, um rietsen Account hu mer alles ofgeschloss, ech géif soen, do kritt der och nach Kaddoen, ass dat erëm gemaach. Da kucke mer nach lénks Hand och nach d'Kaddoen ze verschécken. Ech géif wierklech scho behaapten, äh, den Owend ass Pokémon Go aus. Okay, sind wir jetzt schon am Start. Das heißt, die wollen allein spielen. Okay. Also mat de Raids, d'Leit maachen och Rucki Zucki, et gi méi einfach sou waarden nemmi déi meescht Trades gemaach. Wat ech elo wollt kucken ass mat Dynamax. Net net Dynamax, mee Dynamax. So 25 Minuten plus eng kleng Viertelstënnchen. Dann hu mer et ofgeschloss an et op YouTube wäert direkt den Upload starten herno. An da kann man eng Kéier e bëssen Fazit maachen. Ech géif soen, komm, wat hu mer elo nach? Relaxoen. Komm, mir maachen eng kleng Relaxeronn. Ja, mir ginn eng Kéier derbäi Relaxerwäerts maachen. Ass vläicht och souguer 4, wann ech elo richteg gesinn hunn. A loossen einfach de Counter lafen, falls Leit äh, motivéiert sinn. Wa keng Pokémon méi richteg spawnen, dann hëllefe mer eis selwer genau van e puer Raids maachen. Ech mengen, dat ass och mol e bëssen esou déi Knuder, well en sou nach eng Kéier e bëssen dat, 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 dat Kees herno stëmmt an da sinn d'Raids méi wichteg fir d'Spiller. Maache mer dat esou zou. Uh, war bal en Honnerter. No drun. Da gesitt der jo elo ëmmer hei e bëssen eng Kéier gewéit an da sinn awer erëm 3 Pokémon op eng Kéier déi gespawnt sinn. An der Zäit wou mer elo nach virufänken, Safari Bell ass eben den, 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 déi schéin Saach, datt dat alles zimmlech séier da bleift normalerweis och. Huet bësse sou eng Gimmick vun Ultra Bestien hire Pokéball. Dann haben wir noch die zwei Bates och vom Relaxo. Ja, mir misste erëm online sinn. Ja, den Handy huet einfach gemengt, lo mir brauche kee 4G méi. Mir ginn an eng Kéier offline. Mee d'Opnam, déi leeft nach. Dir hutt näischt verpasst, ech war an der Lobby an ech hunn och nach niewelaanscht ënner Social Media eppes erëm gemaach, geäntwert. Ech si bëssen am Gaang elo bessen erauszehuelen an déi lescht hallef Stënnchen ass scho mental drop virzebereeden, geschwë Kapp wéi schlofen ze maachen, sonst schon am Geck. Voilà. Vum Gefill hier sinn wir das können wir séier schéissen, ob en manner tanky ass oder ob méi Damage machen. Ech weess et definitiv net. Mee mir hunn Tier krut. Nächste Shiny Check. Hunn nach en Algit hei, oder wéi Tent Tanktrank, dee mer nach kréien. Nach guer net gesi gehat, an ech wosst net, datt deen spawne géif. Nein, das ist net op Stück Pokémon Pokémon schon hunn, das ich ganz éierlech. Schwiereg ze soen elo auswenneg. Well ech verschidden Entwécklungen, ech hunn opgehal bëssen ëmmer ze entwéckele rezent. Na, ech schénge mer awer schonn eng Kéier gehat ze hunn, elo wëss ech just net méi dermat wat de Fall war. Voilà, Algit ass eng Virentwécklung, dat hat ech bëssen äh, oder. Oh, der kann man eng Shiny. Nice, nice. Den huelen wir mat. Hunn ech den iwwerhaapt am éischten Account ëmmer oder vergiess, verpennt dat deen? Do muss ech emol direkt kucken. Ja, mir fänken mal noch den der große Bruder ja. Oder och net, vläicht flücht Dir. Jep, do ass se raus. Nee, e wëll awer net direkt flüchten. Ech wollt kucken, hunn ech iwwerhaapt en Algid am Shiny oder hunn ech dat verbockt gehat? Ah dach, tatsächlech, okay, ech hunn esouguer zweemol do krut, wosst ech net. Dofir war en net op der Lëscht. Ech verstinn, ech verstinn. Mee ech mengen awer, de Stream ass besser gelaf wéi gëschter, wat den Inhalt ugaangen ass. Definitiv méi Shiny krut. Ausserhalb vum Stream hunn ech och vill krut gehat. Déi wäert ech eben elo gläich presentéieren hei. Déi lescht 25 Minutten, eben 10 Minutte lo nach äh, am offiziellen Spill an dann eng kleng Véierelstonn, wou dann déi äh, Mega-Pokémonen äh, sollen optauchen. Ah, Cheryl wëll eng Kéier wëssen. Okay, Cheryl, dat maache mer dann. An zack. Ech meng mir den aner Snorlax och nach vergiess, well hei sou sou grouss Pokémone gespawnt waren. Dofir hu mer dann och hei d'Kompensatioun vum Cheryl dann. Ja, ass schued, datt net méi mat eis kommunizéiert richteg, mee et spillt awer. Dat ass jo ëmmer gutt ze gesinn, wann d'Leit sech do vläicht wëllen nach heiansdo zréckzéien oder sou. Ëmsou besser fir si vläit. Ass heiansdo méi gesond. Ech weess et mëttlerweil selwer, wéi et ass. An zack, fäerdeg si mer. Sou séier geet dat. Och Balderfisch nei. Bësse witzeg op der enger Säit äh, déi eng Versioun ass et Johto oder Höhen, ech mengt ass Johto gewiescht. Grad net méi sécher aus Middegkeet. Op der enger Hisui-Form. Okay, Haaptsaach ech krut een weider an ech hunn et matkuckt. Yikes, géif een da soen. Mä mir verpolferen nach déi lescht Safari-Bäll hei, da si se fir ëmmer fort. Wéinstens hunn ech um Youtube-Channel dann och fir mech souzesoen an eng Kéier an och fir iech e Recap vun den vun Benotze vun de Pokéball eng Kéier presentéiert. An ech mengen net, datt vill Youtuber Ekenofensa a KKG mat engem Go-Ball gefëmmt. Dann hu mer eppes méi Spezielles gemaach. D'Leit kënne vläicht de Kapp rëselen, ech weess net, mee mir hunn Content bruecht a geliwwert. Alles an allem, ech sinn zefridden. Ech mengen et och aus menger Stëmm eraus, sinn effektiv och vläicht e bësse midd, ech ginn et zou. An trotzdem hu mer do dann, wien ass gejoint? Hello, just Virwarnung, ech sinn nach um Livestreamen. Hello, hello. An du bass och mat live op Twitch, well ech net weess, wéi ech dech do erauskréien elo. Ah, oh, jo, okay, okay. Da ass nach eng Véirelstënnchen. Ass eng Véirelstënnche wou ech drop sinn. Ah, okay, Stress. Ech spille Pokémon Go, da weess de Bescheed. Ja, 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 ja. Gutt, dass mer dat sees. Net wéi d'lescht Kéier. Also ech ka jo schwätzen, ne? Ja, ja, du kanns roueg schwätzen. Bëssen Nohilfe fir déi een, zwee, déi nokucken, soen ech am Geck. Wie kuckt denn alles no? Ech weess et och net. Ass haut méi roueg gewiescht. Déi meescht ware jo haut och op Tour, mengen ech. Si jo zu One Piece spillen oder gëschter war de Mike zum Beispill nach am Stream. Dann hu se och Yu-Gi-Oh! Training gehat, mengen ech. Oh, okay. Ah, du hast eppes verpasst haut, gell? Wat huet de Ich hoffe, gezunn? Mike guckt no. Dee Vull. De Vull am Matti. Huet hien dat schon erzielt? Nee, en huet mer näischt geschriww. Dee klengen Vull do. Richtege Bunnes. Dat däerf ech wuel soen, oder? Jo, ech hoffen net, dat ech herno e Klick net Band kréien, awer ech denke schonn. Ech mengen, Twitch a Youtube weess net, wéi dat definéiert ass op Lëtzebuergesch. Ech weess net, wéi dat. Mee jo, weess de, mech, also d'Leyla an ech souzen halt do, weess de, mir hunn eis PABen opgemaach. Hien huet säin opgemaach an mir hunn halt eisen opgemaach, dee mer zesumme gedeelt hunn. A mir sëtzen do, mir maachen op, nëmme Schäiss gezunn, nëmme Schäiss. Guer näischt Guddes, guer näischt Guddes. Mhm. An da war hie sou, jo, ech sinn elo an der Hallschent vu mengem ähm, Bus an ech hunn och nëmme Schäiss kritt. An ech war sou, ah, jo, guer kee Stress. Da fänkt hien u mat der anerer Hallschent. Fänkt hien u mat der anerer Hallschent. Hat nëmmen net gemaach. Ja, Gott. An dann ähm, zitt hien dat alleréischt, wat hien zitt, ass ähm, eng Alternate Art. Mhm. Eng vun den ganz, ganz ordentlich deieren, also kee Ja. bëllege Schäiss. So fir vill 20 Euro, ich meng dat ass schon deier fand ech fir eng Alt Art. Mhm. Ähm, huet den déi gezunn, war ech so, so, oh Gott, mäi Gléck, ich war so, mäi Gléck huet haut mech erëm verlooss. Mécht en deen nächste Pack op, rëm näischt, rëm näischt, war so, oh, ja, mécht nach ee Pak op. Kritt e rëm eng Old Art, ech weess net méi wéi eng dat war, mee eng richteg schéin, eng richteg schéin. Och sou, ja, weess de, Gléck halt. An da mécht e säi leschten oder zweetleschte Booster op. A kritt einfach e Gold-Don dran. Dat ass bal eppes vun deene rarste Saachen, déi s du kanns kréien am ganzen Déng. Mhm. An ech kucken hien an ech so, ech haassen dech. Ja, wann dat sou viru geet, da ass hien ab nächst Joer kee Pokémon-Spill méi, mee One Piece wahrscheinlech huet hien mat dir zesummen. Ja. Dat ass sou, dat ass ëmmer déi Ech, Puls, déi huet. Dat ass jo onméiglech. et, et ass esou schlëmm. Ding, dass hien huet 100 Euro fir d'Display jo bezuelt. Mhm. An schonn eleng deen Don war mengen ech 50 Euro oder Ja, 40 Euro. wäert, wäert, wäert liicht, wann s du nach sees 20 Euro Fuller Dénger do alles gezunn huet, dann ass se Ja. wahrscheinlech gläich, ne? Ja, gläich oder vläicht e bëssen driwwer. Bësse Ech géif plus soe vläicht e oder? bëssen driwwer. Also ech hu mech richteg fir hie gefreet, mee Mhm, ja. ech si sou ëmmer sou, firwat kréien ech net sou gäil Saachen? Oh Mann. Mee ja. Mee dat, weess, dat gëtt och engem iergendwéi bësse Loscht weider ze maachen, wann s de Mhm. déi ganze Zäit sou gäil Saachen zitts. Also fannen ech lo mol. Ja. Ech mengen do ass et lo net, dës Kéier ass et net sou gutt ausgaangen. Also och, ja, mir haten een, deen huet richteg getryhardet do. Dowéinst. Bësse méi kritesch dës Kéier. A mir war soss du 4 Stéck. Déi fir de Ambros awer gespillt hunn, ne? Ja. War keng Iwwerraschung, mécht jo keng richteg Pub näischt méi, ne? Ja, ech wosst selwer net, ech hu mol net op der App vun Bandai. Ja. Soss hätt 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 den. Ech weess net wat dat fir eng Logik ass, fir einfach keng Reklamm méi ze maachen. Verstinn och net iergendwéi, ech net. Et ass jo och wéi Pokémon gëschter war näischt annoncéiert ginn, ne? An dann ass natierlech wahrscheinlech keen do, ne? Jo, se waren zu 6, 4 déi mer vun Tel kannt hunn an zwee déi am Geschäft net ugeruff haten, also scho gesot krut hunn, dat ass en Event. Mä bon. Ah, oh Gott. Ech mengen, du hues och genuch Geschichten héieren, ech weess net, ob dat an Zukunft nach vill wäert lafen. Ja, kann ech awer och verstoen engersäits, well dir maacht iech soss fäerdeg do. Mhm. Mat äh, organiséieren, organiséieren an da wann näischt leeft. Wëlls du do maachen? An halt bëssen traurig, well dat ass awer ëmmer flott, weess de. Ja. Da ass just vill ronderëm, wat eben net ze cool ass. Ah ja, an mir ass eppes Cooles agefall. Bei engem Ko war schon eng kurz meng Pëll eng Kéier, dann Mhm. äh, sinn dra direkt. Oh Gott, fuck, what los? Naja, wat wollt ech soen? Ähm, mir ass eppes richtig Cooles agefall. Ech hat nämlech lo einfach so mam Mike bësse geschwat iwwer, weess de, iwwer ähm, Team Lëtzebuerg, ne? Mhm. An du hast, du hast eng richtig gutt Idee kritt. Also, besser gesot, ech an de Mike an ech hu se so komplettéiert zesummen. Mhm. Ah, an äh, weess de, lo, lo ass jo lo Chrëschtdagszäit a sou Saachen. Mhm. Do hätt ech d'Idee, dass vielleicht, dass mer sou eppes Ähnleches maachen, wéi zum Beispill, ach, keng Ahnung, ech hätt schon einfach lo als Adventskalenner gemengt, Ja. sou bezeechent, besser gesot, Mhm. en Adventskalenner ze maachen, wou een dann all Dag iergendwéi sou eppes mécht, sou vläicht e Pack-Opening oder iergendwéi sou eppes, weess de. Ja, hat ech An och dat sech ëmmer am dann, Kapp an der Zäit, dass just ëmmer, wéi soll ech soen, ëmmer schwiereg fir et dann 24 Deeg duerchzezéien. Dat ass de Problem, deen ech ëmmer gesinn. ja. Well ech hu mer dat nämlech geduecht, well ech hätt, also ech hätt et elo perséinlech als richteg cool Idee fonnt. Mhm. Mee dat ass awer wéi s de sees, da muss een dann sou hannendru bleiwe bëssen. Ja. Mee ja. D'Idee ass gutt, ech weess, ech fäerte just, ech kennen d'Leit heibannen. Ech ginn einfach d'Beispill aktuell, ech si jo am gaange fir Jason Heeman a Co. KG fir Videoen do ze verschaffen. Ech hunn esou oft dat ech se eréischt eng Woch knapps virdrun kréien an dat ass Ah, dann sou okay. 3, 4 Woche Rhythmus a wann s de da weess du brauchs all Dag Video-Content. Ja. Ja, muss een déi am Viraus plangen Ja. oder? Okay, ja, Am verstinn ech. Viraus plange respektiv schonn ab August kucken Diversitéit an de Projet eranzekréien. Marc. Okay, ech meng August wär e bëssen ze fréi, ne? Na ben, wann s du, wéi soll ech soen, 24 Deeg. Da wëlls du net 24 mol nämmlecht Booster Opening hunn, da wëlls du scho 24 verschidde Produkter hunn. Ja, dat war, dat war och meng Idee, also wat ech sou cool Mee fir dat elo nach an innerhalb vun enger Woch séier ëmzesetzen, mat der Unzuel vun Produkter déi raus aktuell sinn, gëtt schwéier, ne? Da gesäis de schonn, da muss de scho bëssen och scho bal Retro-Packs heiansdo da bëssen drabaue ginn an alles, ne? Dat heescht, du mengs éischter net, dass dat giff wahrscheinlech funktionéieren? Esou kuerzfristeg gleef ech kaum. Ausser du wëlls wierklech emol e Short maachen, ja, sou zum Beispill, ne? Ah, du meinst als Shorts? Ja, ech weess net, e Video, emol e grousse Video gëtt dat jo da wahrscheinlech och net, ne? Also ech kéint mal kucken, ech kéint mal am Ding kucken, wann s du wëlls. Am äh, Mike, wann, wann du Mhm. wëlls. Also eben de, de, de Punkt, deen ech soen, wann et gemaach gëtt, da gëtt och duerchgezunn an do fäerten ech bis dat eng Kéier een, zwee Deeg keng Zäit huet oder sou an dann hänkt de Buttek, ne? Also theoretesch, also ech weess net wéi beim Mike ass mat der Zäit, well hien, hien ass jo och mat der Schoul a sou. Ja, ja, dat ass et, ne? Dowéinst, ech kéint kucke mam Lars vläicht nach, well mir schaffe jo beieneen. Dat heescht fir vläicht eis eng Kéier no der Aarbecht einfach zesummen ze sëtzen. Well ech hunn elo Ech hunn elo bësse Loscht sou gehat, weess de, ech hat mer sou eng Kamera kaf, bësse méi Mhm. extra. Och bëssen opzehuelen alles, ne? Ja, fir, also net fir elo opzehuelen, mee halt, Mhm. ech liben et sou Vlogs, ze- also net Vlogs ze maachen, mee weess de, wann ech sou an d'Vakanz ginn oder op Utrecht zum Beispill, Mhm. elo fir Regionals oder sou, huelen ech dat ëmmer gären op, Mhm. well ech fannen, dat ass richteg cool als Erënnerung a sou. Ja, do, dofir hunn ech och Ech, ëmmer den YouTube-Channel, dat ass den Haupt, sinn Erënnerungen einfach ze hunn, ne? ja, View-méisseg also, ass net mäin Zil, ech weess, ech man alles op Lëtzebuergesch hei, dat, dat ass net, äh, domadder erreechs de net vill, ne? ja, mee et kënnt och net ëmmer drop un, wéivill, also menger Meenung no, kënnt net ëmmer Mhm. drop un, wéivill dass een huet, mee dat ass einfach de Spaass, deen Ja. een do huet. Dat fannen ech gäil. An ech hat mer elo sou eng, ech weess net, ob der dat eppes seet, mee DJI. Mhm. Hunn ech schonn héieren, Ma ja. hat ech, hunn ech mer sou eng Kamera kaf vun hinnen, déi extra gemaach ass fir sou Promo-Video, Promo-Video slash Vlogging an sou Saachen Mhm. ze maachen. An ech wollt déi elo eng Kéier austesten. A wann s de dat halt wéilts maachen oder Loscht Ja. häss matzemaachen, oder Mhm. wéi dat och ëmmer wëll soen, ech weess net, wéi ech dat soll soen, äh, wär dat awer eng cool Idee, kéint ech du mol Mhm. probéieren. Ja, Ding ass, mir müssen halt die Leit Ech wäert just mal wierklech de 24. November sinn, nächst, nächst Sonne ass schon den 1. Dezember, dat gëtt zimmlech äh, ze kuerzfristeg. Also fir mech selwer schon, ne? Well ech weess, wat ech dëse Mount nach muss, wat ech u Content drakréien. Ech kréie Yugi nach e Video, ech kréie 5 Pokémon-Video nach ze schneiden an Ah. äh, dat, dat, dat gëtt och schon interessant mat der Zäit, ob ech et packen oder net. Ja, okay, ja, fern, okay, ja. Do gëscht huet de Lars jo déi Terrapagos-Box opgemaach an déi brauch ech och nächst, déi schneiden ech dann nächste Weekend. Ne? Ja. Boah, ech, ech, vu schneiden hunn ech éierlech och guer keng Ahnung, soss hätt ech jo gesot, hei gi kéint ech der hëllefen. Misst ech och mol eng Kéier kucken, wéi dat richteg geet. Naja, eng Rei fir Twitch respektiv YouTube. Mir sinn an de leschten 10 Minutten hei vum Event. Äh, déi 10 Minutte si erëm iwwersiichtlech am Sënn vun dat, wat se annoncéiert hu vun Niantic. Geschitt net wierklech mat méi Spawns a sou. Vun dohier sëtze mer nach déi lescht 10 Minutten hei of zesumme mam Luc am Discord an da maache mer gläich e klenge Fazit an da maache mer nach den de Bilan am Sënn vu wéivill Päck mer dann haut och erspillt hu souzesoen, respektiv och gëschter dann. Fir dem Luc eng Kéier ze erklären, ech hunn eng Challenge opgebaut, dat ech esouvill divers Pokémon am Shiny wollt hunn. Dovun hunn ech der 3, 2, 3 Stéck gepackt. Dat heescht insgesamt ginn dann ëm déi 10, 15 Boostere vum Schimmer an der Legende sech eng Kéier gegënnt nächst Joer da fir opzemaachen an engem Video. Nice, okay. Shining Legends op der op Englesch. 2016 ëm dei rauskoum. Ech hat do iergendeppes gesinn, ähm, dass ee Pokémon, also eng Kaart, déi mer wierklech eppes seet, ass dat net dee komeschen ähm, Charizard, dee schwaarzen? deen och do dran ass. Ech froe mech, ob deen do dran ass. Ech hat lo geduecht, Ass dee deen wär dann net an Hidden Fates, mengen ech, dass de dat verwiesselts. Dat kann ech awer éierlech gesot net soen. Weess ech net. Dat kann ech der net soen. Dat weess ech net. Das, äh, wéi, ähm, wat, dat, wéi, ähm, hues du lo Packs opgemaach oder wéi? Nee, nee, ech wäert ebe Pack opmaachen. Ech hunn also duerch Pokémon Go hunn ech se mer erspillt an ab nächst, ab nächst Joer ginn déi dann eng Kéier gerippt. Dat heescht, déi ginn sech da lo bestallt. Dat ass ebe wéi s du sees mat den Adventskalenner an dat maan ech dann ebe lo als Beispill. Ech maan lo eben, ech erspille mer mol d'Unzuel vu Päck an dann ginn déi mol bestallt an dann ass nächst Joer Februar, Mäerz eng Kéier Video da raus dozou kënnt, als Beispill. Okay. Dat nenns de da Virproduktioun souzesoen. Ah, ja. Mee sinn déi am Fong deier oder geet dat nach? 20 bis 30 Euro ass sou e Pak, ne? 20 bis Dat 30 Euro? si Retro-Päck, ne? Dat ass de Punkt, de Problem souzesoen. Wann s du wëlls, kann ech jo och eng Kéier, ech gi jo elo nächst, nächst oder iwwernächst Woch eng Kéier ähm, op Utrecht. Mhm. Ähm, ginn ech jo op d'One Piece Regionals. Ja. An, an do war lescht Kéier sou, well das ähm, richtig Dingen, Kartcon heescht déi, mengen ech, zu Mhm. Utrecht. Dat heescht, do sinn nach Pokémon-Saache bestëmmt. Oh no. Ja, awer, awer richtig schlëmm Saachen. Den Ding ass, ech wollt der lech schreiwen, mee ich kann dir soen, ech hat kee Geld méi fir mech selwer, wann ech Ja, elo fir dech ich gesot verstehen, hätt, ich dann hätt verstehen. ich missen enttäuschen. Hm. Weißt du, ich wollt lo net dech soen, so, ja, obwohl hei se dat, dat an dat. Mee ech kann der näischt kafen, well ech kee Hm. Geld hunn. Wär schon e bëssen traureg gewiescht. Dowéinst, ähm, mee ech kann lo nächst Kéier enker kucken, da muss ich och net hei sinn. Yes. Muss ich och bëssen Well do- lues maachen, de Moment, well ich finde es dir Och e bëssen iwwerdriwwen. äh, Oder? ganz, ganz e bëssen. Nee, well do hatten se och so Booster, so richtig oldschool, ech weess net wéi eng dat waren, gell, sinn ech Hm. éischt mat der, ech hunn null Ahnung, mee si war so 500 oder 400 Euro ee Pak. Oh, dat wäert dann An, äh, äh, First Edition Base Set sinn. Nee, et war net Base Set. Wow, fuck. Ech weess den Numm net. Eppes Neo Geo. Neo Genesis, ja. Dat ass och sou e Retro-Set. Äh, mee do brauch ech zum Beispill eng Kéier e Pak fir, do maachen ech nächst Joer maache mer een, ee Pokémon äh, History Projet am Sënn vun all Set gëtt eng Kéier kuerz gewisen a mir maachen e Pak live zesummen op dann am YouTube Ah, Channel. okay. Dat heescht, dat ass bësse sou och fir Leit, déi déi Zäit emol, verschiddener waren emol net op der Welt, dat ass sou 1998, 1999, wou dat ugaangen ass mat de Päck, ne. Do si verschiddener, da gesi déi mol d'Kaarte vun deemools, ne. Oh ja, dat, dat ass cool, dat ass eng cool Mhm. Idee. Nee, mee Mä wéi dat gesot, ass ech kucken dat eng Kéier. budgetméisseg gëtt dat och heavy, am Sënn vun dat gëtt vill, ne. Kann, kann ech mer virstellen. Mhm. Kann ich mir ehrlich virstellen. Ja, nach 5 Minuten hei am Stream. Ma at Mike, hello am Stream. Ähm, ech wäert elo den, den, de Faz nach 5 Minuten maachen, wann Véierel op ass, well et ass offiziell nach 5 Minuten Event, obwuel du gesäis d'Event grad hei um, um Stream. Ech hunn all d'Pokémon mëttlerweil gefaang, wat ze fänke gouf. Et spawnt näischt méi. Et ass alles opgefriess souzesoen. Alles. Äh, Ah, ass de Mike do? Deen ass am Stream dran, ja. Jetzt habe ich etwas kommen. Ech soe mol sou, Mike, challenge-méisseg wär elo net vläit vill komm, mee mir hunn awer generell vill. Cool Momenter gehat am Sënn vun Shiny mat deenen ech guer net gerechent hat. Okay, du ass keen Netz, okay, aber da kanns de, ech wäert alles op Youtube herno eroplueden, wëll keng Ënnerbriechunge war, gëtt dat och direkt nom Livestream gemeet. Dann ass et fir 8, 9 Auer ass alles och op Youtube nach drop, da kanns de bei déi lescht 5 Minutte scrollen, da gesäis de Fazit, deen dann da kënnt. Ja, hien ass eréischt tëscht Klierf an Ëlwen, dat ass hefteg an du sëtz schonn doheem an déi war zesumme spillen haut. Ja, den Ding ass, hie krut nach de Bus lo, mm. den Tram an hie krut direkt den Zuch dann. Ja, an huet en nach Chance gehat. Ne? Ja. Das ist halt, das ist so weit wo, also wo hie wunnt. Ja, bon, wann s de wunnengsméisseg soss näischt och fënns hei am Land, ne? Ech kenn do eng vun der Aarbecht, dat, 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 dat muss d'nächst Joer och plënneren. Dat wäert wahrscheinlech och hannert Schengen da mussen direkt wunne goen, well alles anescht ass, ass net machbar. Wéi ee vun denger Aarbecht? Jo, jo, hien, deen ech do kennen, ne? Dat muss och plënneren an alles. An dat ass esou traureg, gell? Also ech weess net firwat, mee et ass einfach Ja. dass du null Chance hues hei am Land nach eppes ze kréien, dat mécht mer deet mer einfach dat deet mer einfach e bëssen am Häerze wéi sou. Mhm. Well heiansdo wënscht ee sech awer nach, dass ee kéint an der Stad iergend oder wéinstens an der Géigend vun der Stad. Ja. Ist das jo Colmar-Bierg, dat ass schonn méi zentral, kriss de bal näischt méi haut. Dat ass schonn och net méi machbar. Ech gesi jo d'Präisser hei vun den Haiser, wa se do eraushänken, datt déi si sou oft nach ze kréien, well einfach näischt machbar ass. Ja, dat ass schonn sou krass deier. Sou onméiglech. Mee du wou wous du wunns, et ass nach richteg roueg fannen ech wous du wunns. Ja, et ass nach roueg, ja. Also ech weess net wous du wunns, mee ech mengen elo den Colmer-Bierg, dat hunn ech gemengt. Ja. Wäert och eng Kéier alles änneren nach. Wat? Wäert och eng Kéier alles änneren, sot ech. Wéi mengs du dat? Wat wäert änneren? Ah, dat och méi hei gebaut a gebaut gëtt, gëtt och ëmmer eng Kéier alles méi onroueg. Ah nee, ech hoffen net. Äh, wat wëllen se da lo nach bauen? Ja, et gi wéi vill Citéë ginn nei gebaut, alles och, ne? Dat war jo och allgemeng, huet misse sou e Bauteplang alles eraschécke fir deen zwee Joer, wou se d'Land verbaue muss, fir datt genuch Wunnengen an alles gemaach ginn am Land. Ech awer an denger Plaz direkt gesout. Wann do elo och alles scho verbaut gëtt. Sou, déi lescht 10 Minutten an da kënnt de Fazit, dann brauche mer näischt méi ze fänken. Ech mengen, kann ech scho sou lues urappen am Sënn vun Slut hei och rausgaangen eng Kéier kuerz. Nee, nee, sou séier ass nach net. Ähm, da maache mer kuerz e Fazit mam éischten Account hei. Wann ech do mol 4 Stären haut giff aginn, dann hunn ech haut, also gëschter hate mer deen heite krut, een Serapendra am 4 Stäre Modus an mir hunn den Dialga krut vun Diddeleng war et am 4 am jo dach 3 Stäre Modus respektiv 4 Stäre gëss jo an esou midd sinn ech schonn. Dann gi mer bäi Schilland, kënne mer eng Kéier zesumme kucken. Do hu mer gëschter oder ech weess net eng Kéier wat ech vu Shinyen gebreedet hat während der Woch, dat war eng Kéier en Togepi am Shiny. De Strawickel hat ech getosch mengen ech, an den Zobiris hat mer aus den Eeër krut, dat heescht zwee Eeër ware shiny. Gëschter hu mer mam Kleinchen ugefang als shiny, da krute mer de Frizzleblitz. De Flunschlink war gëschter nach live on stream den Ofschloss. An dann haut hu mer mat engem Dialga shiny ugefong, deen ech nach gesicht hunn fir den éischten Account emol en plus. Dat heescht insgesamt hunn ech 3 Dialgaen am shiny krut dëse Weekend. Dann bëssen Highlight, e Pikachu an der Rockstar Versioun am Shiny. Hat ech net domadder gerechent. Hunn ech och net op d'Lëscht geschriwwen. An eng Kéier en normale Baldorfish hei am pinken. An eben wat ech iech net gewisen hunn nach, e Baldorfish am Hisui, dee mer jo och gesicht hunn. Deen hu mer dann och krut. An domadder eis 8 Boosteren aspillt. An hei och e klengen Highlight, de Riffex krut ech an engem Shiny. A wat nach méi hefteg ass, En huet nach dee gäilen Art Hannergrond do och ne. Dass do war ech iwwerrascht, deen hunn ech och de Mëtte krut. De Magnetido war on Stream virdrunner an dat waren se. Dat heescht insgesamt wat Shinyen ugeet um. Um éischten Account hu mer der 9 Stéck gehat. Fir eis Challenge sinn et der een Palkia, e Pal, een Dialga gewiescht an een Hisuian Baldorfish. Da kucke mer um zweeten Account eng Kéier zesummen. Wann ech do 4 Stären aginn, dat brauch ech net an d'Lut ze hiewen, de Necron ass grouss genuch. Do hate mer och de Serapendra, well deen hei beim, beim Haus gespawnt war. Dat ass genau deen nämmlechte, wéi ech iech gewisen hat. An een Manfred souzesoen hat mer dann och am 4 Stäre-Modus hei krut. Een Honnerter hu mer mat. Dann weisen ech iech nach d'Schilhande um zweeten Account. Wien dat gëschter verpasst huet, eng Kéier se och alleguerten. Hei gesi mer de Strawickel hat mer getosch. Dann hat mer als Shiny de Kleinstein, da hat mer op den zwee Accounts ugefong. Den Dialga, den éischte Shiny. Dann och hei witzegerweis de Pikachu am Rockstar Girl Outfit, géif ech dat do mol definéieren, mat engem klenge Putsch am Shiny, extrem ex rar an exklusiv. Dann erëm e Baldorfish. Well et ze flott ass, nach en Dialga. Well et ze flott ass, nach eng Kéier Baldorfish am Shiny. Dann erëm en Dialga. Dee war deen haut? Nee, dee war och gëschter. Gëschter hat 4, also insgesamt 4 mol Dialga gefaang am Shiny. E Glibunkel, dee misst awer haut, nee, dee war och gëschter. Wat hunn ech denn haut gemaach? Hei, näischt. Relaxo, dat war gëschter den Ofschloss mat der cooler, ähm, Ja, an de coolen Artwork och, deen huet. Ah voilà, hei de Volteball vun haut. Am bloe, leider net deen am, am schwaarzen, dee mer wollten hunn. An den Algate, dee mer gecatcht haten. Domat wäre mer insgesamt bei 8 Boosteren, déi mer erspillt hätten. An well mer awer esou vill äh, gefaang hunn, wat, äh, wéi soll ech soen, jo, wat, wat mer guer net gesicht hunn. Kucken ech ebe eng Kéier mat iech, ob ech e Palkia schonn am Viraus eng Kéier gefaangen hat. Yes, déi hunn ech en plus hei. Dofir géif ech da soen, deen hat mer deemools am éischten Event, dat war dach d'Sinnotour. Do hu mer nach guer keng Eventer gehat. An da géif ech einfach soen, mir maachen do en Häkchen dobäi. Mir editéieren, dat mer op 12 eropginn. Dat heescht, nächst Joer wäerte mer eng Kéier 12 Boosteren vu schimmernde Legenden da maachen. Bei Mais Challenge kucke mir hunn insgesamt vun, ja, vu 7 Pokémon hu mer der 3 fonnt a verschiddener esou oft duebel. An ja, wa mer kucken, um éischten Account hu mer der 9. An um zweeten Account waren der bësse méi déi zwee Deeg verdeelt. Déi kréien ech emol net all op den Ecran. Da si mer insgesamt bäi 12 gewiescht. Also 12 Shinyen plus 9 si mer bei 21 Shinyen. Hätt ech erëm déi Challenge gemaach wéi deemools, ech hätt 50 Boostere gehat an dat hätt mäi Portmonni net gepackt, well ee Booster kascht bal 30 Euro ëm den Dréi a wann der dat eroprechent, Ech menge Luc, du bass jo och nach hei am Call dobäi, dat ass net gutt. Mä do mécht een aner Saachen. Ja, ja. Mä hey, 12 Boostere sinn 12 Boosteren, déi huele mer nächst Joer mat. Äh, Hellege Owend kënnt de Video eraus vun äh, Evolving Skies mat 364 Boosteren. An nächst Joer giff ech soen ëm Ouschteren da wahrscheinlech äh, Schimmernde Legende Projet. Ech giff soen de Youtube Video respektiv den Twitch wär da fäerdeg. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, Merci un de Mike dee jo nach rakomm war spontan an och un de Luc deen hei mer nach déi lescht puer Minutte Gesellschaft geleescht huet. An dann ähm, jo bis bei engem anere Projet hei op Twitch. Ciao ciao.